Bonzour, bonzour tou dimoun e byenveni dan nou dezyenm erdtan. E ou konnen ki arive, se topik konversasyon dan nou dezyenm erdtan. Nou envite in fini arive. Mon pou dir bonzour CEO Dailies Cedras. Bonzour. Bonzour, Kurt. Konman sa va? Mon byen, mersi, ou menm? Lasante pe permet tou keksoz al byen? Definitivman. Sa i fantastik. Nou pozitiv, nou toultan pare. A, egzakteman, egzakteman. E akote li, nou annan nou Yasmina Gappy. A, konman sa va, Yasmina? Mon byen, mersi, Kurt. How are you? A, mon krwar mon oke. Ou konnen, tanzantan, ler dimoun i dir koumsa, ki mannyer mon ete, mon kontan dir, mon krwar mon oke. Akoz, e tou respe, parfwa ou dir, mon byen, mersi, apre tann zafer in tonbe laba, be pa isi byen, mersi. Ou konpran, mon vin dan bann zafer. So mon veye ler mon dir sa bann zafer. Me toudmenm, avek lagras Bondye, lasante i la. Oke, so, pour bann dimoun ki pe demande lekel sa de madanm avek mwan, se CEO SA avek Yasmina ki son senior officer. Mon ava les zot, konmsi koze, entrodwir zot lekor en pti pe. Nou a konmans avek Yasmina. Bonjour à tous, je m'appelle Yasmina Gappy. Mon travay avek Enterprise Seychelles Agency. Sa fer apepre 3 an depi ler mon'n zwenn lazans. Mon travay dan seksyon Business Development. E nou, nou la pour nou asiste bann antrepriz, bann pti biznes dan zot devlopman, dan zot konmansman, ed zot ganny akse avek finansman, bann opsyon networking. Sa i prensipalman mon louvraz konman en Senior Business Development Officer. Oke, zis en pti kestyon pour follow up lo la. Parey ou'n dir ou Business Development Officer, ou ed zot pour, konmsi koze, avek zot bann devlopman. Eski ou asiste avek zot business plan as well? Nou donn serten sipor lo kote business plan. Par egzanp, nou la pour nou advise bann kliyan ki zot kapab mete dan zot business plan. Par egzanp, si ou pe anmenn ou business plan kot en labank, kwa ki bann labank pe ekspekte vwar dan zot business plan. Apre nou osi donn akse avek kontak bann business consultants ki nou annan dan nou sistenm, bann dimoun ki zot louvraz se pour ed bann lantrepriz avek zot business plan. So nou zwenn bann biznes lanmwatye semen, ou kapab dir. Dakor, dakor, mersi bokou. E CEO? Oke, mon CEO SA, Dailies Cedras, mon'n zwenn SA boner sa lannen, actually, in fact, an le 12 Zanvye. E pour mwan, i en plezir pour mwan travay dan en lazans gouvernman. E depi ki mon'n vini, nou'n travay lo en bon pe bann aktivite, bann proze. E nou ankor annan bann lezot proze ki dan pipeline, ki i vreman eksitan. E nou annan en tim ki pare pour pous e avans lazans devan e donn vizibilite bann biznes. Egzakteman, CEO, ler nou dir i annan bann diferan proze ki lo latab. E ozordi nou la pour koz lo en spesifik proze, sa se nou, Olili, sirtou Seed Capital Grant Scheme, ki pa tro bokou letan zot in lanse. Mon ava donn ou menm kekfwa pour entrodwir kwa sa Seed Capital Grant Scheme. Oke. Parey zot ava kapab konstate, nou minister, Minister Lendistri ek Lantrepriz, i annan son bi primordyal pour li promot lantreprenarya, pour li promot diversifikasyon dan lekonomi. E sa i ganny fer atraver linovasyon, promot linovasyon, promot valer azoute dan bann biznes, dan bann sekter priyorite. E Seed Capital li menm, i sa fon inisyal ki ou bezwen pour ou kapab etabli en biznes. So, e pour sa Seed Capital Grant Scheme ki an enplimantasyon, ou kapab resevwar up to 200 000 roupi pour ou kapab met dan ou biznes, pour ou agrandi li, pour ou lans li. So, sa scheme li menm, i ti ganny entrodwir an 2017. Donk, an 2017, ti selman pe ganny en fund up to 50 000 roupi. Ok, so in ale until 2019, apre nou konnen ti annan COVID, 2020, 2021, in annan en poz, in ganny reentrodwir an 2022, ti annan serten revizyon ki'n ganny fer, e de la in sorti 50 000 roupi sa fund, in vin 200 000 roupi. E osi annan sa bout revizyon kot nou'n anmenn sa laspe inovasyon e diversifikasyon dan lekonomi, dan bann sekter. E E wi, e la nou la, sa lannen, nou en pe an retar avek pour nou reouver nou window pour laplikasyon, parski zisteman nou ti pe fer serten ankor revizyon, akoz en scheme i la, wi, me selman avek lobzervasyon, avek rekomandasyon ki ou gannyen letan ou pe enplimant li, nou bezwen met tousala ansanm pour nou kapab reviz li, fer sir i reste relevan e dapre demann ki la deor lo marse, dapre biznes, dapre bann potential antreprener. Dakor. E Yasmina, konman en senior business development officer, kapab dir, parfwa dimoun i konfize ler zot annan grant, zot konfiz loan avek en grant. Ki sa diferans li menm, silvouple? Pour bann dimoun ki pe mazin venture dan biznes. Premyerman, en grant i diferan avek en loan akoz si ou zwenn bann kondisyon ki annan dan nou lagreman pour grant, ou pa bezwen rann grant konpare avek en loan. Dezyenmman, en loan i annan lentere lo la e en grant napa. E trwazyenm keksoz ki vreman enteresan se ler ou pe apply pour en loan, ou bezwen ou en form of security, kekfwa en asset, en later, en transpor. Tandis ki ler ou pe pran en grant, ou pa bezwen sekirite e ou pa bezwen okenn guarantors osi. So, kapab ou menm ou konman antreprener tousel, ouswa si ou dan en partnership, ouswa ou dan en lakonpannyen, ou apply pour sa grant san ki ou bezwen okenn asset, okenn guarantor. E CEO, sa grant li menm, ler nou dir 200 000 roupi, eski pe dir 200 000 an total ouswa sak biznes pe ganny 200 000 roupi? Ki mannyer nou pe eksplik sa, silvouple? OK. Tou le lannen, gouvernman i donn en sonm 7 milyon, i allocate en sonm 7 milyon roupi, zisteman pour fasilit sa scheme. Alor, dan sa 7 milyon roupi, bann potansyel antreprener, zot kapab fer laplikasyon pour zot ganny par personn, par aplikan, en sonm 200 000 roupi. 200 000 roupi. E sa 200 000 roupi, i pa zis nou demande, me i bezwen dapre requirement ou biznes. Eski ou biznes i bezwen 200 000 roupi? Oubyen petet pour lans sa biznes, kekfwa ou bezwen zis 50 000 roupi, oubyen ou kapab, ou bezwen, ou biznes i capital extensive, kekfwa i pou bezwen li sa total sonm 200 000 roupi. So, i sa. E petet si mon ava al en pti pe pli an detay lo la, akoz sa lannen, parey nou'n fer serten revizyon lo scheme, avek polisi gouvernman pour pous lantreprenarya anver bann zenn, bann zenn ki annan petet bokou lide inovasyon. So, i annan sa bout revizyon kot nou pe allocate 20% dan sa 7 milyon, ki tonm en sonm 1.4 milyon roupi, zis pour bann zenn antreprener. Dakor. So, akoz petet zot, ou konnen parler nou annan bann dimoun ki avek plis matirite, kekfwa zot in pli seasoned lo marse, zot pli konpran biznes, kekfwa zot bankability, zot abilite pour zot al akse finansyer i bokou plis ki pour bann zenn. So, nou'n fer sa kategori spesifikman ki targete a bann zenn. E ler nou pe koz zenn, parfwa dimoun pou dir zenn i konmans 18 an a 45, 35, konmsi i annan en pti dekalaz parler, nou pa tro kler. Mon krwar sak departman i klasifye zenn dan lot fason. Zot pour zot, ki laz, konmsi koze maksimonm nou pe dir en zenn la? En zenn. Wi, nou'n defini sa dan nou scheme, byensir. So, sa ki nou pe targete la, i zenn ant 18 a 25 an. E de la, kot ki nou pe targete, nou pe target bann zenn, petet ki'n kapab konplet son segonder, me selman petet i pa'n kalifye pour en pos segonder, oubyen bann zenn ki'n al en pos segonder, me selman i pa'n kapab fini konplete, oubyen en graduate from en sant profesyonnel oubyen en pos segonder. So, sa i sa group zenn ki nou pe targete ant 18 an a 25 an pour sa funding. OK. E Yasmina, ler nou pe tann CEO pe koze, pe dir zot annan 20% ki'n dedye pour bann zenn li menm. Wi. E kekfwa en kestyon ki bokou pe mazinen la, be pour bann ki biznes ki'n deza pe marse, e zot bezwen lasistans, eski i aplik pour zot osi, zot kapab apply pour sa scheme? En bon kestyon, Kurt. Nou policy vreman kler lo la. So, Seed Capital Grant i aplikab zis pour bann startups avek bann micro enterprise ki napa plis ki 36 mwan depi ler zot in anrezistre. OK. So, o moman ki ou soumet ou laplikasyon avek SA, si ou biznes pa ankor ganny 36 mwan, e nou swiv swa ou Business Registration Certificate ouswa Certificate of Incorporation, as long ki ou pa'n depas sa limit, ou kapab apply. I annan ankor lezot kriter ki zot bezwen zwenn osi, me lo kote time limit, i 36 mwan. OK, 36 mwan, ler nou pe koz 36 mwan, nou pe koz nou 3 an. Wi. 3 an pour vreman spesifik. Wi. E nou pe mention, oh, Dabor, pour ou ki pe ekoute, si ou anvi partisipe, li ou pou text 288 89 89. Mon konnen i annan bokou dimoun, bokou zenn ki annan lespri biznes la. La i zot moman pour zot text, si zot annan kestyon lo sa grant li menm, parey mon'n dir, nimero 288 89 89, pa call, text, ouswa en pti WhatsApp, mon ava demann zot kestyon. E mon lot kestyon i koumsa, CEO, non, pa CEO, sorry, avek Miss Yasmina. Akoz nou ti pe koze ankor lo bann ki aplike, i annan bann kriter. Ki sa bann kriter li menm, silvouple? OK, so premyerman, si ou en aplikan, fodre ou en Seselwa. OK. E si ou dan en partnership, ouswa ou annan business partners, fodre tou dimoun ki'n anrezistre sa biznes i en Seselwa, e fodre ki tou dimoun i annan 18 an an montan. OK. Apre osi, nou annan serten kriter spesifik lo kote dimoun ki'n deza apply oparavan. Si ou en first time applicant, of course, ou kapab soumet ou laplikasyon. Si ou'n deza apply pour sa grant, me ou pa ti gannyen, of course, ou welcome pour soumet en lot laplikasyon. Kot nou vin en pti pe pli strict, ou kapab dir, se bann dimoun ki'n deza apply grant oparavan, e zot in ganny grant, zot pa pou kapab re-apply ankor avek menm biznes. Mon a donn en legzanp. Dizon, mwan, mon ti annan Yasmina's Fresh Fruit Juice, mon ti fer juice lokal, mon ti apply an 2023, mon ti ganny grant, 190 000, dizon. Mon pa kapab apply ankor la an 2026 avek Yasmina's Fresh Fruit Juice akoz mon'n deza ganny grant lo sa biznes. Me mon kapab apply avek en nouvo lantrepriz. Sa i en sanzman ki nou minister in fer avek nou policy sa lannen. So, kanmenm si ou'n deza ganny grant, ou kapab apply ankor, me avek en lot biznes. E si, dizon, i pa ankor fer plis ki 5 an depi ler ou ti successful ek ou laplikasyon, savedir ou'n deza ganny grant, i annan en handicap pwen dan scoring. Akoz tou laplikasyon i pas dan shortlisting ek scoring, avan ler zot al lo sa dernyen staz ki en interview avek evaluation committee. So, si ou'n deza gannyen oparavan, ou sel handicap i pou dan scoring. Kot nou'n met sa an plas pour asire ki annan en level playing field ant bann nouvo aplikan, bann dimoun ki'n deza apply e pa ti successful, e bann dimoun ki'n deza apply e ki ti successful. Rezon se ki akoz si ou'n deza gannyen oparavan, you know how the game works. Ou fini konn tou steps from A to Z, ou annan lavantaz lo en aplikan ki pa'n deza gannyen ouswa ki en first time applicant. Sanmenm sa nou minister in met sa handicap, ou kapab dir, dan scoring. Dakor. E ou'n mention pour dir i annan en komite, kekfwa mon a met sa lo kote CEO. CEO, be ler zot, sa bann aplikan in anvoy zot application form, i annan en komite ki pe selekte, de kestyon mon fer sel ansanm, lekel ki dan komite ki pe swazir e konbyen letan i pran pour en aplikan ganny son larepons? OK. Kurt, an premye step ki Yasmina in mansyonnen, nou get sa kote eligibility, en. So, eligibility, i ganny, ou la, sa premye faz, i shortlisted. Sa shortlisted i ganny fer par nou staff SMM. Lo kote eligibility, parey Miss Yasmina in mansyonnen, nou pe gete si ou biznes i Seselwa, si tou bann aplikan i Seselwa, si ou tonm dan sa kad micro enterprise, si ou dan sekter priyorite, sa i ki nou gete premyerman. Ler nou'n fini fer sa shortlisting, se la ki nou pran tou sa bann aplikasyon ki nou met dan lanmen sa komite evalyasyon. E komite evalyasyon, li osi tou, bann manm lo la i ganny apwente par nou minis, dan nou minister. Dakor. So, me selman, i annan dan nou scheme kot nou detaye lekel bann reprezantan, bann MDAs ki devret pe reprezante lo sa komite. So, dapre nou scheme, so nou annan nou chairperson ki li i en manm nou minister, nou vice chairperson, i bezwen swa sorti kot economic planning oubyen the finance department. Nou annan en reprezantan youth, byensir, parski nou pe allocate, nou pe fer sa alokasyon 20% pour bann youth. Nou annan en reprezantan Fair Trading Commission. E nou osi annan en reprezantan kot DBS, akoz DBS ki actually disburse. E sa li i administre the scheme, me disbursements of funds i ganny fer atraver Labank Devlopman Sesel. E ler sa aplikan i soumet son aplikasyon, ler nou window pou fermen le 28 Out. So, nou pou fer sa shortlisting. So, sa i pou tonm en peryod 2 semenn, akoz byensir nou bezwen pe regard sa bann laplikasyon, sa bann dokimantasyon ki zot in atase avek zot form pour regarde si i anliny, si tou keksoz i korek. E de la, dan sa lespas 2 semenn ki nou'n fer sa travay, nou bezwen form bann aplikan ki zot pa'n ganny shortlisted. Dakor. E sa bann ki'n ganny shortlisted, zot konnen zot bouz dan sa lot faz, e la sa faz ki ganny met dan lanmen komite. So komite i annan li en premye staz, li sa premye staz kot i assess bann application form, baze lo son scoring sheet, kot nou annan lalis bann kriter. So sa premye staz zot regarde, so si sa bann aplikan in ganny li up to par lao 80%, la sa bann aplikan i bouz dan dezyenm staz par komite, kot la zot ganny kriye pour en interview. So toulede faz i pran 3 semenn, nou donn komite 3 semenn. E tou sa bann faz i enportan ki nou reste konekte avek nou bann aplikan, nou bezwen enform zot si ou'n bouz dan dezyenm staz, oubyen si ou laplikasyon in aret la akoz sa scheme i konpetitiv, en. Zis pour nou, konmsi kal li en pti pe byen, deadline pour anvoy aplikasyon i le 28 out. 28 out sa mwan, 28 out sa mwan. E apre sa, bann aplikan pou ganny en pti notis konmkwa i ganny aksepte dan 3 semenn, ou dir? Nou pran en peryod 2 semenn, nou, sa fer sa. So, an premye bout. Apre sa, lot bout i fer 3 semenn. 3 semenn evalyasyon. So, an tou, pe get nou en 5 semenn ki ou pou ganny en larepons konkret. Ou pou ganny en larepons apre sa 2 semenn ki nou'n ferm laplikasyon, ou pou ganny en larepons si ou pa'n ganny shortlisted oubyen si ou'n bouz dan dezyenm staz. OK, apre sa dezyenm staz. Dezyenm staz, ou fer ankor 3 semenn, ou pou ganny ou larepons si ou'n bouz dan dezyenm phase oubyen dan trwazyenm phase oubyen ou pa'n ganny aksepte. Dakor. So nou kontan pour kit sa kominikasyon, pour avoid bann fristrasyon, pour konnen kote ou stand already. Akoz bokou biznes i vreman, sirtou bann zenn, e biznes, well, first time, zot pou passionate, zot pou konnen ki mannyer ou ete, akoz mon krwar nou tou nou konnen biznes parfwa, pour startup, se finans ki en gro problenm, e sa en good initiative ki pe anmenn devan. Mon lot kestyon, se kekfwa CEO ouswa Yasmina ou kapab reponn, Praslin, La Digue, ki mannyer zot pou pase zot osi? Akoz parfwa, bann lot kote delo i dir, be, konmsi ki nou bezwen lendepandans nou osi. So, annou koze akoz, eski bann Praslin, La Digue i fer menm prosedir, zot al online, apre, yes, apre ki mannyer nou submit online, in hand, fodre nou anmenn nou business plan, ki mannyer nou ete sa? OK, so pour reponn premye bout ou kestyon, definitivman, bann antreprener lo Praslin ek La Digue i kapab soumet en laplikasyon. Actually, nou ti fer sa ki nou apel en sensitization workshop lo Praslin, ki nou ti fer le 24 Zilyet. Kot nou ti ganny bokou dimoun ki ti partisipe, kot nou ti al donn lenformasyon lo sa scheme, nou ti la pour reponn okenn kestyon, nou ti annan form osi ki nou ti pe distribye. E mon ti a kontan remersye nou de reprezantan Minister Lendistri ek Lantreprenarya ki ti asiste nou pour sa levennman. E nou ti osi al lo La Digue le 25 Zilyet, kot nou ti fer menm aktivite, sesyon sansibilizasyon lo sa scheme. E nou ti kit osi bann form avek Biro Ladministrasyon Distrik pour ki bann lantrepriz ek bann antreprener lo La Digue i osi ganny menm sans. E ki nou fer, se ki tou bann dimoun lo La Digue ek lo Praslin, zot soumet zot form avek sa de zofisye ki kot Minister Lendistri ek Lantreprenarya. Zot lofis i baze kot Pension Fund Complex, Grand Anse Praslin. E apre zot, zot fer desann form Mahé. E zot ganny menm deadline parey tou dimoun ki pour le 28 Out, 11 er bomaten. OK, dakor, zis pour nou kontinyen lo la, savedir ou pe dir hard copy. Wi. Pour le moman, malerezman, nou pa pe pran okenn electronic submissions, me selman nou pe mazin fer li dan lefitir pour fer li en pti pe pli fasil, sirtou pour bann dimoun ki pa pe kapab soumet en form fizikman. E pour bann dimoun ki enterese pour apply, zot kapab ganny form swa kot biro SA kot Camion Hall Victoria, zot kapab anmas en form kot biro Minister Lendistri ek Lantreprenarya Grand Anse, Praslin, ouswa zot kapab anmas en form La Digue kot biro ladministrasyon distrik. OK, Yasmina, mon toutafe dakor, pe dir kolekte form. Wi. Me online, zot kapab download at least, apre print zot menm, i annan sa online, konmsi koze mon dakor, pa kapab fer li online, me selman at least mon kapab download, print mon menm. Eski posib sa, en? Pour le moman, nou napa sa form available lo en portal ouswa lo en website, me kliyan i toultan kapab email nou e nou anvoy zot en electronic copy e zot kapab edit electronically. Apre zot print, zot sinyen, E mon osi lans en lapel ki tou form ki ganny fer dan sa fason, nou aksepte wet signatures only. Dakor, dakor. Epi petet, Kurt, zis petet pour azoute lo sa bout sansibilizasyon, nou'n fer en seri sansibilizasyon depi ki nou'n lans sa scheme le 20 Zilyet. So, i en peryod, en window 6 semenn, ki ou gannyen pour travay lo laplikasyon. So, nou'n fer senk sesyon. So, nou'n fer de sesyon targete pour bann zenn. Nou'n fer enn atraver SNYC, sa ti fer Sanmdi le 1er Out. So, pour nou ganny bann zenn petet ki pa dan bann sant profesyonnel, me ki dan distrik. Apre nou'n fer enn le 28 Out avek bann zenn ki nou'n ganny en very good turnout, over 80 participants, si mon korek lo la, from bann diferan sant profesyonnel, e sa, ankor enn fwa, nou'n fer li atraver Minister Ledikasyon, e nou ti a kontan remersye nou bann kolaborater ki'n ed nou pour nou kapab recruit sa bann zenn. E nou'n fer osi en sesyon lo Mahé, sansibilizasyon, e nou, parey in dir, nou'n fer enn lo Praslin ek La Digue. Me par kont, turnout ti tre byen lo Mahé, ti tre byen lo Praslin. Me selman par kont lo La Digue, nou ganny en pe dezapwentman, ki mon kapab dir, parski nou pa'n ganny ditou partisipan ki'n vin devan pour, ki'n vin devan zisteman pour sa. So nou lans en lapel, nou ti a kontan ki sa scheme i pour tou, nou pa, wi, pour tou dimoun, nou ti a kontan tou dimoun i ganny equal opportunity. Me lo kote La Digue, nou pou kontinyen travay akoz nou'n fer li diferan, nou'n fer li diferan sa lannen, nou'n sey al avek bann diferan, parey nou pe travay Minister Ledikasyon, nou travay avek lazenes, nou tap biro DA lo La Digue, bann lo Praslin, DA osi, nou lofis minister lo Praslin. So nou fer li an kolaborasyon pour fer sir, pour dir ki nou pa pe vin zis konman SA, me nou pe vin ansanm konman en kominote pour zisteman anmenn sa bann lenformasyon ver bann antreprener. Dakor. Zis pour donn dimoun en lide, akoz sa scheme in lanse en de semenn pase, si mon pa tro tronpe, konbyen aplikan zot in gannyen so far? Akoz nou'n dir pour dir nou pa pe ganny ditou La Digue. Annou zis donn en pti bilan quickly, konmsi apepre konbyen aplikan nou'n gannyen la so far. Zis pour montre sa urgency, pour fer konte apre dir, be ki, zot pa swazir mwan. Mon pe dir ou la, konbyen so far i annan la, sa, Yasmina ouswa CEO kapab reply sa? OK. So far, konbyen i annan la? La mon pou en pti pe strict avek bann dimoun ki pe apply la. Usually, ler nou get bann tandans avek bann aplikan dan lepase, zot vin tou an dernyen zour pour zot vin soumet zot laplikasyon. Ou get nou lofis, dernyen zour deadline, plen kek kantite dimoun. Pour le moman, nou pa ankor vreman ganny okenn dimoun ki'n soumet laplikasyon kot nou biro. 200 000 roupi zot pe asiz ater avek la. Me selman nou ganny kantite dimoun ki'n vin pran form, swa atraver nou lofis, swa par email, i annan ki'n even demann through WhatsApp, nou share. Praslin osi, i annan dimoun in pran form, La Digue, mon pe hope ki i annan dimoun ki'n montre lentere. Me selman mon lans en lapel pour tou bann dimoun ki pe konsidere pour apply. Pas kantmenm de semenn, en semenn avan deadline, pour ki nou bann zofisye i ganny sans asiz avek zot, pas zot form, fer sir zot pa mank nanryen. E fransman pour dir, Yasmina, pli boner, pli bon. Wi. Konmsi i dir nou le 28. Nou ranpli nou form la. Wi. Kan dir koze, avan deadline in fermen le 28, zot in ganny sa bann la, zot kapab donn nou sa repons touzour. Apre bann i vini. Apre si ou vini apre deadline, ou pa kapab fer problenm avek nou. Nou'n dir ou, ou pa ti fer sa. E zisteman, akoz nou letan i pe fini, i annan de trwa text in antre la. Premyerman, i annan enn sorti kot sa, i dir, congratulations pour SA avek CEO, avek Yasmina, pe fer en bon louvraz. Mersi pour sa. E osi, i annan enn ki fini avek 330, i dir, bonzour Kurt. Mon krwar sa sonm 200 000 roupi i pou sifi pour konmans en pti biznes. Me pour en biznes ki annan en vizyon nasyonal e ki pou anmenn rannman pour en pep, sa 200 000 roupi fodre ganny revize. Mon dezyenm pwen i koumsa, oli lenpak nasyonal ki tou sa bann pti biznes ki ganny grants, ki anmenn zot bann, ki pou anmenn, sorry, mon a repran sa. Mon dezyenm pwen, oli lenpak nasyonal ki tou sa bann pti biznes ki'n ganny grant in anmennen so far dan pei? Mersi. Konmsi pe esey dir bann ki'n gannyen. Yes, kekfwa, CEO, ou a reply sa de. Enn, i donn nou en pti comment pour dir i sifizaman. E de, eski i annan en follow-up? En follow-up lo sa bann ki'n gannyen oparavan. Eski in marse? Eski zot in servi? rann kont konmsi koze. Yeah. OK, petet mon a konmanse, Msye Asmina, petet li, akoz in fer lo kote bann monitoring, i ava kapab petet azout en pe keksoz lo la. Me selman, par egzanp, dan nou scheme, i fer provizyon, si petet mon reponn premye kestyon, kot si ou biznes kekfwa i pli capital extensive, i annan provizyon dan nou scheme kot ou kapab servi sa larzan pour ou fer li konman en investment pour ou ganny en loan. OK, dakor. So, i permet sa dan sa scheme. I donn ou en grant, apre ou kapab pran sa larzan grant pour ou kapab al pran en loan. Kekfwa si ou biznes i en pe pli gro, i pa pou kapab, ki bezwen, wi, ki bezwen garanti pour ou, konmsi ou donn li sa zafer la, i dir, OK, ou pa bezwen rann mwan, selman al pran lot ki pou rann ou apre. Wi. Egzakteman. As long ki i mars, byensir, avek kriter ki nou nou'n set dan nou scheme. So, sa bout pour premye kestyon nou'n kapab reponn. Lo kote sa dezyenm kestyon, lo ki arive avek bann biznes, bann pti biznes. Byensir, larzan gouvernman, funding, nou bezwen fer sir pour dir i accountable, i annan latransparans, e se pour sa rezon ki nou annan en scheme avek bann kriter ki swiv. Me par kont, ler ou'n ganny sa bann disbursement, larzan in ganny donnen, nou annan nou zofisye ki pour en peryod 2 an, zot fer sa bann monitoring avek bann biznes, so nou annan bann record. Zot bezwen submit zot bann financial avek nou. So, nou actually tre sever avek sa, nou fer sir pour dir i annan en ankadreman, i annan en scheme, en monitoring scheme in place as well. E mon a kit la dernyen parol avek Yasmina, apre CEO, 30 segonn, 30 segonn. Wi, so zis pour build up lo sa ki CEO Cedras in dir, nou bann zofisye dan nou seksyon i fer bann monitoring visits. Nou fer en preliminary visit avek en follow-up visit. E nou toultan demann bann antreprener ki zot feedback, ki mannyer zot krwar nou kapab amelyor sa scheme. Akoz nou anvi ki sa scheme i reste relevan pour lakominote biznes isi Sesel. CEO? Petet zis pour konklir, mon ti a kontan dir tou bann potansyel antreprener ki anvi apply pour seed capital, servi sa laplikasyon konman parey en CV ler ou pe apply en louvraz. Ou laplikasyon i for selman si ou kapab ranpli li byen, met ou bann lenformasyon konkret lo la, ki ava kapab permet sa komite evalyasyon pour donn ou sa sans pour fer ou biznes. Parski i en scheme ki konpetitiv. So, pran letan, fer byen ou laplikasyon. Dakor. E dan studio avek mwan ti CEO SA avek Miss Yasmina Gappy, ki ti pe koz lo seed capital grant pour bann pti biznes pour konmans zot biznes. Alor, 28 out i ou deadline, fer sir ou fer li konte. Avek sa, mon dir zot mersi bokou. Sa ti nou premye topik konversasyon. Reste avek nou pour kontinyen. Mersi. Byenveni dan nou dezyenm topik konversasyon. E avek mwan dan studio, mon annan Miss Rudy Rose, sorti kot SACOS. Bonzour, Rudy. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi. Gras lapli fer tou byen. Wi. A, nou ti bezwen li. Wi. E mon annan Dokter Juliette Rioux. Bonzour, Dokter. Bonzour. Konman ou ete? Byen, mersi. Yes, konmsi koze, sofer kot lopital, ou vin ankor la. Asize byen normal avek nou konfor. Me toudmenm, zot pe ek mwan dan studio pour nou koz kot CEREP avek sitiasyon sa, wi, pa sitiasyon SACOS, SACOS osi, ki kontribisyon i pe anmennen dan CEREP. So, mon a konmans direk avek Miss Rudy Rose. Ki rol SACOS pe zwe avek CEREP, avek sa proze SLAM? So, mersi pour envit nou ozordi pour nou koz en pe lo sa proze. So, avek CEREP nou annan, depi 2023, nou'n travay avek zot pour zot bann progranm ki zot fer pour bann zanfan, spesyalman pour montre bann paran ki mannyer pour lir ek zanfan e ki mannyer zanfan osi zot aprann lir vreman boner dan zot lavi. So, nou'n konmans ek zot depi 2023 avek sa proze Sesel Lir Avek Mwan, kot nou'n sponsor bann poster, etsetera, e nou'n partisip dan zot bann progranm. So, nou osi vin kot SACOS, kot nou montre nou bann staff ki mannyer konmsi nou pou montre nou zanfan ki mannyer pour lir, etsetera. So, i en progranm ki nou'n konmanse depi avan. Me la, lannen pase, nou'n diskit sa progranm, Mon Premye Liv, ki en liv ki SACOS, ki CEREP in devlope, e i annan en package ki nou'n sponsor, ki vin dan en bwat pour tou bann nouvo zanfan ki ne dan lopital Sesel. I ganny sa bwat, i annan bann diferan liv ki CEREP in prepare, ladan i annan sa Mon Premye Liv, ki zot in devlope spesyalman pour bann pti baba. E osi ladan, SACOS in sponsor en voucher pour sak bwat pour ki lavaler 4500 roupi, ki go towards en junior plan lasirans, ki en paran i kapab servi letan i pe aste son junior plan pour son zanfan, e i ganny li sa 4500 ki basically i pa bezwen peye. Epi la i kapab kontinyen pey son lasirans apre sa. Dakor. Apre, nou a retourn ankor en kou, nou a en pe plis detay. Nou a en kou lo dokter. Dokter Slam, Sesel li avek mwan. Dernyen fwa ler mon ti pe koz avek Ambassador Shamlai, i ti dir koumsa li ek zanfan. Prezan la, li pe koze, mon ti krwar zanfan, i pe dir laz 2 an, 3 an, montan, me i pe dir mwan de pti baba. E ou konman ou profesyon, ou a donn nou en quick background ou profesyon, e kekfwa ou kapab reponn, eski i annan sans pour li avek en pti baba e akoz? OK, so, mon apel Dokter Juliette Rioux, mon konsiltan pedyat kot Lopital Sesel, e mon profesyon se nou tret bann zanfan from nesans ziska technically 18 an. Selman nou annan sa bout osi, nou apel sa perinatology, ki pandan bann dernyen letan lansentman osi, ki nou enterakte avek paran zis avan en zanfan i ne. So, pour bann telespektater, petet, SAREP li, i en lorganizasyon ki konpri bann retired professional dan ledikasyon. So, zot vin avek bann inisyativ pour ankouraz zanfan pour kontinyen devlope, bann zanfan en pe zenn, konmsi prezan zot in vin avek sa nouvo linisyativ la, kot i annan sa Mon Premye Liv. So, zot in apros nou, zot in apros mwan pour ede pour fer en video. Ou konnen akoz letan ou pe fer ledikasyon, i annan diferan fason ki nou kapab emphasize laprantisaz. So, i annan sa premye liv, premyerman, e zot in osi devlop en video avek lasistans Minister Lasante, akoz zot travay avek diferan partner, parey zot in travay la avek SACOS, e zot osi travay fortman avek Minister Lasante. So, letan nou pou koz lo li avek zanfan, parey Ambassador Shamlai in koz lo la, byen boner i enportan pour konmans li e enterakte avek nou bann zanfan. E menm syantis i dir, lasyans i dir, pour dir menm pandan lansentman, zanfan i kapab tande. So, i annan bann paran petet pandan lansentman, ou war zot met bann serten pti lanmizik kalm, oubyen menm anler zot li. E si ou pou get lasyans, i dir ou devlopman laservel i konmans vreman boner. So, menm depi 6 semenn dan lansentman, depi 6 semenn ki en baba i pe konmans devlope, ou war ki i annan mouvman. So, mouvman, technically, i pe dir ou ki ou laservel i pe fonksyonnen. So, nou laservel i konmans devlope from as early as 6 semenn, e sa parkour from 6 semenn ziska 5 an, i vreman enportan dan devlopman zanfan, sa ki konsern zot laservel. E SAREP li pe esey met sa inisyativ pour montre bann paran son lenportans. E alors la, i annan en video ki nou, petet i annan en porsyon sa video, petet ki apre zot ava war. Ki nou kapab, se met li on air, dimoun i a war. Wi. Apre, i annan sa liv. Alor, i pe menm prodwi en liv ki pou ed bann paran pour zot konmans li avek bann zanfan vreman boner. E sa liv li, ou pou kapab servi li pour diferan laz, i annan diferan keksoz ki ou kapab fer avek. So, i vre, nou bezwen konmans li, enterakte avek nou zanfan byen boner, e sa i pou emphasize ki son laservel i devlope dan en fason pozitiv. OK, avan ler mon retourn kot ou, nou kontinyen, mon war Miss Rose pe atantivman ekoute. E SACOS, byensir, en inisyativ vreman konmsi nob, ou kapab dir, akoz ou donn dan sa package, dan zot ti voucher, kot en paran i kapab servi pour ouver zot kont, apre i kontinyen avek sa. E mon pe dig into the future, eski SACOS, se tou ki pou arete, ouswa i annan plan pour li devlop sa lanmitye avek bann lezot lorganizasyon, ouswa avek SAREP li menm, ki ankor bann plan zot annan? So, kot SACOS, sa i en eleman akoz nou annan nou polisi ki towards donasyon, ki nou kontribye dan lakominote, so nou social responsibility, par egzanp, parey nou dir. So, nou annan diferan plan e nou deza pe travay avek diferan lorganizasyon. Of course, nou ganny bann request tanzantan, se ki pa toultan ki nou kapab cater pour tou keksoz, me selman nou annan nou plan ki nou fer pour lannen espesyalman, nou bidzete, epi nou travay avek diferan lorganizasyon. I pa zis avek lo kote health, health i en gro konponan, me selman nou annan lo kote lanvironnman, nou annan lo kote kominote li menm. Par egzanp, la nou annan en plan ki nou pe travay lo la depi lannen pase avek Mayor's Office, kot nou pe devlop sa Mayor's Garden, ki la obor Mayor's Office, deryer kot Oliaji. Yes. So, nou pe devlop sa lanvironnman laba. So, sa i en lot proze nou travay lo la. Nou travay osi avek bann lekol. Lannen pase, nou ti annan lekol Bel Eau, par egzanp, ki ti apros nou, zot ti vreman anvi annan bann televizyon dan zot laklas pour zot kapab montre bann zanfan bann leson en pe pli enteraktiv. So, nou travay avek diferan lorganizasyon e nou plan pour kontinyen, menm La Digue, letan nou ti ouver nou lofis La Digue lannen pase, nou ti travay avek lakominote, avek DA's office, avek elderly home. So, i depan kote ki nou annan sa plan pour sa lannen, e si i align avek nou polisi osi. Par egzanp, mon dir nou kouver youth development, nou kouver health, lanvironnman, so, sport, par egzanp, la Commonwealth Games, nou annan sa tim antye ki'n al Commonwealth Games, so nou siport zot, nou provide zot travel insurance. So, nou toultan annan bann diferan aktivite ki nou fer, annan de ler i bann lenstitisyon ki apros nou, ouswa nou osi toultan nou war en keksoz ki nou war nou kapab anmenn valer ladan, nou join zot e nou partner ek zot. Dakor, dakor. E Dokter, ler mon pe ekout Miss Rose pe koze, i pe eksplike pour dir zot asiste avek bann visual televizyon. E kekfwa ou ava elabore lo la en pti gin, mon pou sa pa refer si mon pa manz li. Nou'n fer liv pour bann paran lir avek zot zanfan, storytelling. E nou annan sa ki la, sa tablet la. Akoz nou pa ti donn en tablet, fer fasil avek tou bann PDF, montre nou zanfan sa ler nou pe lir? Non, non, ale, mon war en pti spark la. Wi, sa i en bon kestyon. I en, ou kapab dir, en lager ki nou pe lager antoure, me nou pa pe vreman win, ou kapab dir. So, lager antoure dan ki sans? Se bon, pa bon? En bon lager, selman nou, petet mon pa konnen, fodre nou lager pli antoure ankor. So, petet si mon kapab elabor en pti git lo la. Parey sa, mon premye liv initiative e bokou lezot initiative ki annan dan lepase from Minister Lasante, se ki parey la nou'n dir, devlopman laservel en zanfan i konmans vreman boner. Ok, so, sa ki enportan se ki paran, de ki son baba in ne, nou enterakte avek zanfan. Nou pa donn zanfan tablet, nou pa donn zanfan screen. So, rekomandasyon par bann eksper medikal, i dir ou en zanfan avan 18 mwan pa sipoze ganny okenn screen. Tande? So, nou pa sipoze pe donn telefonn, tablet. E si petet nou pou asize, nou pou met zot pou get televizyon, se bann progranm ki nou fer konman fanmir, ki nou pe get en keksoz ansanm. E pandan sa bann letan, nou pe koze, nou pe enterakte. So, petet kestyon pou dir ou, be akoz? Akoz en bon pe paran, ou koz ek zot lo la, zot dir ou, be mon piti, mon'n donn li screen depi boner, i koz Angle byen, i konmsi very fluent dan Angle. Me sa ki zot pa realize, se letan laservel en zanfan pe devlope, sa zanfan ki fer li de nesans, i pou get ou figir. So, ou figir i annan sa lekspresyon oral, i annan bann diferan gestures ki ou pou fer. Sa i premye, ki li i pou regarde, i pou obzerve, e through sa, ki li i pou konmans devlop son langaz. So, i pou war ki mannyer ou labous i bouze, ki mannyer ou bann lekspresyon i fer lo ou figir. So, si ou pou get en bon pe bann cartoon, for instance, letan ou get zot labous, sa bann pti characters, zot, ou pa pe war tousala, ou war zis en pti trou, ou war zis en pti bar or something, ou pa pe war tou sa bann facial expression. Dezyenm, en zanfan i bezwen ganny enterakte avek. So, letan ou pe koz ek li, ou pran letan ou ekout li, li osi petet i pe esey exprim son lekor. So, ou donn li son letan, ou donn li latansyon. Si i annan kestyon, I demann ou, ou pran letan ou ekout li e ou reponn. E pandan sa bann letan ou annan bann enteraksyon fizik, nou annan pour donn lanmour, pour cuddle li. So, tousala, an gro, i fer son laservel ki annan diferan parti avek diferan fonksyon, me i enportan pour konnen ki tousala i enterkonekte avek kanmarad. So, sa bann selil nerve i konmans devlope vreman boner pandan lansentman. E letan zot in ne, i dir ou laplipar bann selil nerve i already la. So la, sa bann enteraksyon pozitiv ki mean ou pe enterakte ek li, ou pe donn li lanmour, konfor, ou pe ekout li. So i pou fer sa bann selil nerve ranforsi, vin pli for e kontinyen devlope. E ou war pli tar, zanfan i kapab devlop menm bann skills parey konn pran en lenstriksyon, konn solve en problenm ki annan. So, ou war bokou fwa ki nou fer, nou met zanfan asize ek en tablet. Nou pa pe realize ki nou pe actually fer plis harm ki good. Dokter, e ser lodyans, mon pe smile, mon pe ekoute atantivman, e nou crew osi pe ekout zot atantivman, pe dir zot topik avek topik pli boner, toulede ou a krwar demann zot en erdtan pour koze. Konmsi koze, akoz i vreman enteresan, e mon annan kestyon, pa pou le krwar pour dir nou letan pe fini. Wi, nou letan pe fini. Mon pou demann zot en kestyon an zeneral pour toulede. Mon al kot Msye Woody, apre mon ava vin kot ou, nou a fer zis en pti minit lo la sakenn, OK? Eski zot war pour dir nou kiltir rakont zistwar avek nou zanfan pe perdi, e sanmenm sa rezon ki nou'n lans sa slam? Wi, baze lo mon leksperyans, mon kapab dir, mon konman en paran, kekfwa letan mon zanfan ti en pe pli pti, mon'n lir avek li, selman i annan keksoz kekfwa ki nou'n aprann avek SAREP, avek zot progranm, ki mon ti kapab itilize en pe plis letan mon zanfan ti ankor en pe pli zenn. So, zot vreman montre ou konmsi, parey dokter pe dir, sa enteraksyon ki ou annan avek zanfan, i pa zis about sa liv, me selman ki mannyer ou build sa relasyon en pe pli close ek ou zanfan, letan ou pe rakont li en zistwar, letan ou pe montre li portre, e menm ou kapab la ou pe lev bann zistwar dan lepase, kekfwa ki ou paran, ki kekfwa ou ti'n bliye, ki ou paran ti rakont ou letan ou ti pli zenn. So, mon krwar i pa vreman pe perdi akoz nou annan sa bann lorganizasyon parey SAREP ki pe kontinyelman remind nou, e si nou kontinyen pous sa bann proze parey, mon krwar i pou bon pour nou an zeneral dan lefitir. Dakor. E dokter, nou fer pour en minit. Wi, pour mwan osi, pandan mon lanfans, mon'n vreman enjoy bann letan ki ou paran i met ou asize pour rakont ou en zistwar. Mon krwar nou tou nou pou war sa diferans. Letan manrmay pe get en zistwar lo screen avek letan i pe actually ganny dir sa, rakonte sa zistwar par adilt. So, sa ki mon mesaz out there, se pour nou paran, annou enterakte ek nou bann zanfan, koz ek zot, montre zot pour dir ou pe pran letan pour ekout zot, reponn zot kestyon, e annou pa zis donn tablet pour zot asiz avek. So, pran letan fanmir, asize, koze, e tousala i pou fer bann pozitiv lenpak lo devlopman zot laservel. E ankor, mon pou repete, rekomandasyon bann syantis, bann eksper, i dir ou, avan 18 mwan, no screen. From 2 an ziska 5 an, 1 erdtan par zour. 1 erdtan par zour. Wi. So, si okenn paran ki pe ekoute out there, annou seye fer sa. Pran plis letan koze, koze ek nou zanfan, e nou pa pou realize pour dir nou pou actually build en pti popilasyon ki pli pozitiv, ki zot laservel in ranforsi byen, e nou pou eventually ganny bann adilt ki byen devlope pour kapab deal avek tou keksoz dan lavi. Dakor. E nou de envite dan studio ti Dokter Juliette Wi. Wi. Wi, avek Miss Rudy Rose, sorti kot SACWS, ti pe koz ek ou lo SAREP, ansanm avek SACWS, ki menm nou travay sa an kolaborasyon. Mon anmenn sa liv Slam, se li avek mwan. E letan in pas vreman vit. Mon dir zot mersi bokou. E nou bezwen fer sa a en lot pwen. Nou a pas en kou lo sa video ki nou ti pe koz lo la pli boner. Zanfan i aprann par enteraksyon fizik avek lezot zanfan ek adilt ki otour zot. Par egzanp, paran, manm fanmir, childminder ou ansenyan. Pandan enteraksyon fizik, i enkli sa enteraksyon dan real time parey nou dir, kot sa zanfan i ganny enteraksyon direk, i ganny larepons son kestyon ou konsern, i ganny bann diferan similasyon, i osi kapab obzerv e aprann bann lekspresyon oral, mouvman figir e labous pandan konversasyon. Se pour sa rezon ki i ganny dekouraze pour donn zanfan bann diferan lekran ou screen, enkli tablet, telefonn ou televizyon. Rekomandasyon bann eksper medikal se ki okenn zanfan ki annan 18 mwan ou mwens pa sipoze pe ganny ekspoze avek okenn lekran. E letan zot aze 2 a 5 an, i sipoze selman 1 erdtan par zour. Lerezon i kler. Pandan sa bann moman depi nesans ziska 5 an, i en letan vreman enportan ki menm defini zot lentelizans, son bann fason, son rezonnman, bann diferan skills ki i pou devlope an grandisan pour vin en adilt. An gro, bann lekran pa kapab enterakte fizikman, reponn kestyon en zanfan, annan bann lekspresyon lo zot figir, mouvman labous pandan ki i annan konversasyon. Tou sa i vreman enportan kan en zanfan pe devlop son langaz e laprantisaz. Menm si sa zanfan pa ankor konmans koze, sa bann enteraksyon i vreman enportan pandan ki i pe prepar son laservel pour devlop son langaz e pour li konmans koze. Nou vwar bokou fwa zanfan ki ganny bokou lekran, zot devlop bokou problenm. Problenm fizik, zot vin obes akoz nou pa pe zwe bokou e bokou fwa nou manz bann manze ki pa neseserman an bonn sante. E sa i vin avek problenm kardyovaskiler. I osi afekte zot vizyon, zot pa repoz byen, zot pa dormi ase, e sa i fer zot bokou fwa azite e dan lonterm met zot at risk pour devlop bann diferan maladi mantal, par egzanp depresyon ou stres. Bokou sa bann zanfan i an retar ek devlopman langaz, zot mank konsantrasyon e i direkteman afekte zot laprantisaz. Nou bann koneksyon ki nou pe koz lo la i ganny redwir dan son devlopman e an plis i pa pe ganny ranforsi. Pandan premye 5 an dan nou lavi, nou laservel pe fer en parkour vreman enportan dan son devlopman. Bann premye leksperyans dan lavi en zanfan i met lafondasyon ki pou determin son laprantisaz. Relasyon pozitiv sorti kot paran ek adilt dan lavi en zanfan i lakle ki siport en laservel ki pou devlop an bonn sante. Se par nou lenvestisman avek lanmour, letan, latansyon e kares ki pou ed en zanfan devlop pozitivman dan tou son splander. Mazinen, i enportan pour nou koz avek nou zanfan, sant ansanm, lir ansanm e menm zwe ansanm depi ler zot in ne e pandan ki zot pe grandi. Se sa bann leksperyans pozitiv ki pou ed nou zanfan devlope dan tou son splander e grandi pour vin bann adilt egzanpler dan lasosyete.